Okay, dati nga ron, problem of the day ngayon patulod kada tayo. Dati nagsurat kapagayam tayo nga ni Ma'am Teresa, nga may isang university instructor. Sagudayan ti surat ni Ma'am Teresa. Dear Cousin. Sakbay man ti amin kat kablawang kayo iti naimbag nga oras yo di MRC Studio. Kas namin tayo nakablawak di iti padak nga dumdum nga kinagbibuya. Iti di makaliwliwa unay nga programam. Ilinged naklatan itinagan Teresa. May saak nga instructor iti maysa nga university nga saan kulatan nga ilan lanad tinagan ti university. Agtawenak palang iti 25 nabiitak pa nga instructor iti universidad nga pangisursurwak. Awananak iti asawa, single na single. Gaputa awan pa'y tinobyok iti agdama. Bueno, awan pa'y tinobyok idi ko nakuma. Nga madati iti agar-arem kanya kasin yung na saan ko matapagpangas, saan ko matapaglastog. Napintasa. Ngim talaga nga saan ko lang nga inikan ti bagik ti oras nga makirelasyon, makinobyo, ngamin kat impasnek ko tinagadal, nag-review para iti board exam kat iti nakapasaak kasi na po Diyos. Impasnek ko met tinagsapol iti pangisurwak. No pay nabayag nga panahon, naglalo kat nagpandemya. Kaasin apo Diyos, nakastrekak betlaeng iti universidad nga pangisursurwak. Ngamjak amuno apay kasin yung naging gaidi kat awan metlaeng iti aklonek kadigiti agar-arem kanyak. Idinto nga adapay padak nga maestro nga agar-arem. Ada profesional, ada digiti mga opisina. Adamat digiti nagwapo nga maibagay mo itilangak nga napintas. Kadyak pulos ni namna makasin yung nga sa baligaya malalaki iti dumteng iti biyag ko nga pagpitikan ti puso. No ape nga sa bali ko na malaksid nga saan awan isuna kadag iti nabayag nga agar-arem kanya ako, nabayag nga nagdaton kanya ako. Kasi man nga rod arugyak ti amin kasin yung ay, Ma'am Teresa! Ma'am Teresa! Ay, si Kagayam Jerome. Ay, bagta nakamakam ka, ma'am. Oh, apay. May papan ka da jay project nga in require mo nga ipasamin to, ma'am. Oh, kit apay da jay project yo. Jak unay nga naawatan, ma'am. No anya kasano da jay project tayo. Kasano ngamin nga maawatam, Jerome, kasla sa balimet ti aday ti panunot mo tunggal klase tayo. Manung aldaw kastakan. Kasla tumtumpaw ti panunot mo tunggal klase ak. Pasensya kan, ma'am. Ada ka ti parikot mo? Awan mo't, ma'am. Jak lang na intunaran nga nalaing nga dati in-explain mo iti nga project mi, ma'am. So ano mabalin ko, ma'am, kat paki-explain mo ko, ma. Tapno amok matlaing ati aramide ka project. Tapno saan nakababain nga siyak tulad ti awang project na, ma'am. Alaala, sige nga ron. Ay na, sika nga talaga, Jerome. Ito naman minsan, no madamak nga mang klase, dumngig ka. Tapno saan nga, kasta nga, umay kanto kanyak nga, ipapa-explain mo ulit kanyak dito nga project. Uwan, ma'am. Pasensya kan, ma'am. Saan to nga maulit pa eh. Ma'am Teresa, ay, Ma'am Yoli, kasla estudyante mo di kasasarita mitay, dita ruar. Nakita ka kinamakam na ka. Saada nagsaritaan nyo. Sakbay ka ngayon may diti faculty room. Kasla da pa'y nasisita nga nagsaritaan nyo. Ay, when ma'am, di na kano naawatan deti inted ko nga project kadakwadang estudyante.
Ket kinamakam nak, tayo pa-explain na kanyak. Agit, api ko mga min nga, api nga i-explain mo manen keng kuana. Ay na, no siya kla ati mestra na dayta agad pambarak. Oh, magungguna na nga didumdumngeg iti klase. Ah, kwa, um, mariknakmat ka na anos ni Jerome nga agadal. Siguro adalang problema na iti balayda. Una da problema na iti pamilya na. Iso nga, pinagusto aklatan Ah, in-explain ko lang taking kuanan ti project da tapno no saan mat kakakaasi nga isuntulat ti awang project na. Ay na, detakat ti Madina. Iso nga ah, iso nga saan nga makasursuro dagiti estudyante. Kastamot pagbigbigyan latan. Baka mat nalabes unay detan. Saan mat ma'am? Ay na ma'am Teresa, kabarbaro ka payla ditoy. Oh, nasken agpakitang gilas ka. Tapno alisto ka nga maregular. When ma'am Yoli? Ken talaga nga porsigido akmo nga maregular. Iso nga rod ti kunak, ma'am Teresa, liklikam dagiti pakaisagsagmakan ti trabahom dito eh. Aglalo ka dagitang estudyante nga natutuso, natutulang, bengeg. Ay na, di mo baybayan, di mo nga pagbigbigyan ida no kasta nga di dadumdumngeg. Akit no siya, akit ibagsak ko ida no siya klati kaskastada. Ma'am Teresa! Ma'am Teresa! Ure lang bid, ma'am! Ma'am! Bid lang, ma'am! Ni Jerome Manday Giant. Bagta na kamakam kayo, ma'am. Oh, si ka manen Jerome? Apay manen. Adda ka di manen di mo naawatan kada ti klase tayo. May papan kada ti project, ma'am. Oh, kit in-explain ko met king kaitayen. Kuha ngamin, ma'am. Nalipatak ka dinamag no. Inton ka ano ti deadline na, ti panangipasa. Ay, sika nga talaga. Ito no maminsan, dumngig kang aminin ano, ag-explain nak, tapno saan nga ti dublit-dublit pa nag-explain ko king ka. Sorry, ma'am. Isanton nga maulit, ma'am. Nalipatak namin nga sinaludsod itay. Inton ka ano ka di, ma'am, ti mauding nga panagipasa. Inton no next week, Lunes, ipasa yun ti project yon. Iso nga nasken nga aramidem ton, inton no weekend. Win, ma'am. Akin, anya ka didigiti libro nga mabalin nga pag-researchan para kadatay project mi, ma'am. Ay na, sika nga talaga amin matlaing nga damagim kanyak, Jerome. Pasensya kan, ma'am Teresa. Kahit ko lang amin nga gusto ti aramidik nga project. Iso nga, anusan na ka din, ma'am. Talaga nga kahit ko nga maipasag na ta project ko. Sakbay iti deadline, wano into na mismo nga deadline, ma'am. Ay, sika nga talaga. Ada ako nanang. Ay, wala na ko. Agi na naka nga rudan. Aguray ka man. Nanang, api nga kasla na kami rugrug ka nga si Mang Pa Teresa. Awan nanang. Malagip ko lang dede mesang estudyante na nakakulkulit. Anya, nakulit nga estudyante. Kaapay mait. Api nga nakulit ako nam. Kuha nga min nanang, in-explain ko kadakwanan, ito yung madamat klase, ito yung project da. Angim, idi mapanak iti faculty room, kinamakam nak, sana yung pa-explain ulit kanyak. Kahit in-explain mo, mat. Wala ananang kaasim mo, kahit na siguro ang makaipasa iti project na. Jack man mo, da siguro problema na dahil yung estudyante. Takas la tumtumpaw ti panunot na tunggal klase ak. Kas lamat mingmingan na ka mangisursuro nga mga klase ang mas lawam mo ti mangmangig na. Ay na, kasta nga talaga dagiti estudyante itan. Inak nga dagpeles nanang, tagi na naak. Aywan, agluto akon ti pangrabyan tayo, anak ko. Ala, inka aginalan. Ma'am Teresa,
Si ka man ang Jerome? Madamdaman pa ilaing ti klase tayo, saan ka di? Papanak iti sa bali nga klase. Uwan ma'am, amok na ita ma'am. Umay ko lang kung may bagaking ka ma'am nga narugya akong dati project nga yung paaramid mo kada kami. Akit na saya at ano kasta? Oh, kit ilipas mo na atap no maipasam nga nasapsapa. Ang kuha ma'am ngamin. Ipakita ko ma'am laing king kanus tumet laing dati naramid ko. Bakamot no saan gayam nga usto kat sayang ti oras ken effort ko numalpas ko nga ipasak ka saan gayam nga kasi saan gayam nga usto ti project ko. Ay na, di ba din-explain ko king kan, Jerome? Inulit-ulit ko nga in-explain king kan at numaawatam. Sa bali lang mo teksik sigurado ma'am. Oh, ma'am, kita im labitin ma'am. Dati ne, narugya kon. Ay, nasika nga talaga. Maladawak pa iti klase kon. Gusto ka di ma'am? Gusto mayat. Ilipas mo to, tapno no maisapam nga maipasam nga nasapsapa. Saan nga gaputa da deadline, intong deadline mismo panang ipasam. Oh, laglagi pa dagdag ti grade na, no nasapsapam nga ipasa ti project mo. Ay, ma'am. Ilipas ko ito rabin ma'am, bareng no mailipas ko. Agyamanak ma'am. Agyamanak laon iti kinaanos mo kanyak ma'am. Ma'am Teresa. Ay, si kagaya Ma'am Yoli. Nakita kay manan, kaday jay estudyante nga nakakulkulit. Ito mangkulkulit king ka. Ha? Kuha ma'am, impakita na lang dati project nga rinugyan na. Dinamag na lang, ustumit lang tinaramid na. Ay na, mabalin ayat ikasta. Ay na. Siguro, aslam nagbalin nga stalker mo day ta estudyante, Ma'am Teresa. Ha? Saan met siguro, ma'am? Anya nga saan? Inaldaw nga kasta, nga aslapad padaanan na ka, pasungadan na ka. Ket, kumporme nga damdamagin na king ka. Kuha ngamin, ma'am. Siguro agad kahit nalaing nga usto deti naramid na makita ko madlaw ko nga porsigido nga agadal deti estudyante, ma'am. Ay na. Ay, Ma'am Teresa, palagi pang kalaeng, inaldaw latang nga kasjayan. Ay na, amangan no makita da kadagiti dudu mga nga faculty members. Sa bali ti pangipapanan na kadayta nga, makitkita da kada kayo. Aha. Awan mit ti dakas na ti amok, na ti araramitin mi, ma'am. Awan ang agpaiso. Ado ti marites nga mamestra, amum dayta, uray mamestro. Aha. Amangan no sa bali ti pangipapananda ti makita da kada kayo. Dahil ta kinasingid mo iti estudyante. Ay, alangan mo't nga jak tulungan no agpatpatulong ti estudyante, Ma'am Yoli. Angim, nalabas unay, Ma'am Teresa. Tano uray nalpasin ti klase yo, kat asid gan na ka. Uray no saan pa nga nangrugi ti klase yo. Agpatulong keng kan. Aha. Liklikam laengen tapno awan ti madi nga masaud dagiti pada tayo nga mangisursuro diti universidad. Amumbat nga bawal diti university ti ma-involve ti kaskada tayo nga faculty staff iti estudyante tayo. Awan mo ti amok nga dakas nga raramiden mi, Ma'am Yoli. Angin ay na sa bali ti tattao ita. Oh. Makaamuda ano imaritas dak, Ma'am Yoli. Awan mo ti amok nga raramiden mi nga dakas. Awan nga agpaiso, Ma'am Teresa. Angim amangan no dakes ti pangipapananda dagiti makakita ti kinasingid mo iti estudyante. Isu nga ay na. No sakkeng ka liklikam dayjay nga estudyante nga nagbalin metten nga stalker mo, Ma'am Teresa. Ma'am Teresa! Ako rin, Ma'am Teresa! Ni Jerome Manday China. Ay, yung bagda nakamakam ka, Ma'am Teresa. Oh, apay manin Jerome. Agpatulong ka kadimanin kanyak. Ada kadimanin saan mo nga naawatan iti lesson tayo? Ay, saan, ma'am? Anya nga ron? Anya nga ron ti bagam?
Kuha ma'am, kinamakam kayo ta, ah, kaya't ko kuma, ti makasubot, ti kinaanos kinasingpit yung kanyak ma'am. Ha? Ah, kaya't ko ti makasubad iti kinasayaat mo kanyak ng estudyante, Ma'am Teresa. Ha? Ah, Itulod ka ni ti balayo, ma'am. Kadwain ka. Tabarang babae ni ti dayto ket masubadak mo ti kinasayaat mo kanyak, ma'am. Ah, Itulod nak iti balay mi? Wen, ma'am. Aw mo ti dakes na. Kasti ko nak. Kaya't ko lati makasubad iti kinasayaat mo kanyak, ma'am. Sige. Aw mo kiti ti dakes na Intang nga Ruden. Jerome. Ada ako nanang. Ay, uwan anak ko. Ada diti kusina. Kuan nanang. Ada kadwak no ko Anya. Asino ti kadwam? Ni Gayam Jerome nanang. Estudyante. Ha? Nimbaga rabiyo nana. Malam kulak ko ma. Ay, nimbag nga malam mo mait barok. Jerome, ni nanang ko. Inang karudan, Ma'am Teresa. Into no bigat. J eskwela, kita tantumanan. Ay, uwen, Jerome. Agan anat kayo di pa nagawid mo. Uwen, ma'am. Ulitek, ma'am. Agyaman ti kinaanos mo. Agyaman met king ka, Jerome. Ti pa nangitulod mo kanyak dito balay. Ina ko na ginananang. Ay, agure ka man pelabit, anak ko. Teresa, agsarita ta man pailaing, anak ko. Ha? Anya ka dito siya pagsaritaan ta, nanang. Apay nga intulod na kati estudyantem ditoy. Ha? Awan matidakis na, nanang. Intulod na, gaputa, kaya't nakanot makasubad, iti kinasayaat ko keng kuana, kinaanos ko nga maestra na. Akit apay ko mga agsubad, kit trabaho matday ta. Saan nanang? Kuha ngamin. Di ngamin madamat klase mi. Saan nga dingdinggen siguro dati explanation ko, dati project da. Kit, may nagpatulong kanyak. Impa-explain na ulit kanyak, no kasano dati project da. Anya? Ken, tunggalad da masapul na. Kure no awang peti klase mi, no sampai nga madamat klase mi, kat agpatulong kanyak. Akit tulungak mo ta, alangan magkasaan. Saan ka din, nanang? Angim anak ko. Sa balin samot, tigandat dahi dyan nga estudyante mking ka. Ha? Anya tigat yung asawin, nanang? Makitak, dagiti pa ng matmat na king ka. Nakitak, sa bali tis isim na. Anya nga sa bali ko mananang? Si kamot, nanang. Panagriknak anak ko ket agayat king kadayjay nga Jerome. Ha? Wen, mamati ka kanyak anak ko. Saan mat siguro, nanang? sa bali laing ti nang ipapanan nyo, ti panangitulod na kanyak. Saan man? Mamati ka kanyak anak ko. Kasta edi, ti panagis-isem, kan panang matmat kanyak day di amam. Agayat king kaday jay estudyante. Isungaliklikam ko man anak ko. Sakbay nga maladaw ti amin. Nakla ata kiti dayta nga imbaga ni nanang kanyak. Nga narikna na kano. Nga agayat kanyak ti estudyante nga ni Jerome. Kasladyak patsen kasinyong. Kasladyak mamati ngem iti kaunggak. Api nga kasla maragsakan hak. Api nga napaisemak. Idi malagip ko ti imbaga ni nanang nga agayat kanyak ni Jerome nga estudyante. Pinilit ko nga rod nga inwaksi ti panunot ko dahi nga banag. Tapat check nga saan nga pudno ti kwa na ni nanang. Nga
nga nagkamalilaeng ni nanang tinangipapanan na dati panangitulod kanyak ni Jerome. Api ko mga mainlove kanyak ti estudyante. Inauna ka miso. Siguro talaga nga ano laeng talaga nga porsigido laeng nga makaadalisuna. Iso nga inaramid na ti amin tapno no agbalin kami nga nasinged tapno matulungak no dadigiti saan na maawatan iti klase mi. Aging nga nalipatak matlaeng timbaga ni nanang. Kabigatan na idi addak manen iti faculty room mi iti universidad nga pangisorsorwak. Oh, Ma'am Yoli. Ay na dahito ti bagbagak ken Ma'am Teresa. Ha? Anya kanita ita Ma'am Yoli. Ay na. Adun dagiti sayang guseng agwarwaras Ma'am Teresa. Anya ka sayang guseng Ma'am. Ket dagiti makakit-kita kada kayo nga faculty staff members. Makakit-kita kada kami? Asin no? Ket dayta estudyante nga kanayon nga kadkadwam. Kanayon mo pa'y nga kakuykuyog. Ken manong aldawin nga kakuykuyog mo nga agaw awid. Ma'am? Ay na. Dayta nga sobrang kinasingid mo iti estudyante. Sa bali mo ten tinangipapananda. Ha? Ma'am Yoli? Kati amuda na kat ada relasyon nyo iti estudyante. Awan ma'am. Awan ti kinagpaiswan na dayta. Uwen amo. Tamamati aking ka. Ang di mo maliklikan dagiti nagsiping ti dila na nga mamestra kada mamestro dito universidad. Baka dayta ti pakaikatam, Ma'am Teresa. Ma'am? Saan ko ma'am ma'am? Ay na, iso nga rod nga liklika mo dayta nga estudyante nga nagbalin nga stalker mo. Amangan mo't nagkurso na daking ka. Amangan mo't nga aging papatulong laeng iti lesson yo, weno project na. Tagayam, agkurso na daking ka. Iso nga nasingid king ka dayta nga estudyante. Sige ma'am. Aramidig ti amin tapno no. Maliklika kon daydi nga Jerome. Ito rumbing na laing ma'am. Sakbay nga maladaw ti amin. Liklika mo tapno agsardengen dagiti nagsiping ti dila na. Agawid akon. Ureta, awan matin ti ubrayag ti eskwela. Ken liklika ko ni Jerome. Amang ano, ipilit naman rin nga itulod na kiti balay mi. Ma'am! Ma'am Teresa! Mabiglaan ma'am! Kurayan na ma'am! Ay na, Diyos ko. Speaking. Naijayan ni Jerome. Bagta nakamakam ka ma'am. Nagtartarayan tapno makamakam ka laeng. Nakalalisto ka tuman kami nga magna ma'am. Api nga galalisto ka. Kuha nga min. Masapul nga makaawid ta. Adanas kan nga ramidag di balay. Ket masapul lakpay ni nanang. Iso nga panawang ka pa eh. Gori ka ma'am. Itulod kan ma'am. Agkuyog tan. Kuyugin ka. Kas di dati. Jerome, kuha nga min. Masapul nga. Siya klaing ti agawid. Ha? Apay mat ma'am. Awa mo ti dagas na no. Itulod kay ti balay yo. Saan ka di? Uwen mo't kit di. Angin. Kuha. Ma'am? Ada ka di problema? Jerome. Ibagayo lang ta ma'am, no? Ada problema. Tap na mo ti aramidek. Kuha nga min Jerome. Ado di kiti makakit-kita ka data. Nga mamestra ka da mamestro. Ket sa bali ti pangipapananda dati kinasingit nga makit-kita da. Kanayon da nga makita nga agkuyog nga agawid. Kit pagarup da siguro ada relasyon ta. Amuta mat ma'am nga no anya ti kinapudno saan ka di?
Wen angem di talata maliklikan nga adda digiti agpanunot iti madi. Amo met nga bawal nga ma-involve ti kas kanya nga maestra iti estudyante na saan ka di? Oh, wen ma'am. Iso nga liklikan na ko man Jerome. Uri tagkit-kita tamat iti klase. Saan nga naskin nga itulod nakpay? Ay, kayat ko lang mo't ti makasubad iti kinasayaat mo ken kinaanos mo kanyak ma'am. Ada ka daytan. Angim namin anunak mat ngayon tuluden Jerome. Nakasubad ka mat panagkunakat nasubadamon ti kinaanos ko ken ka. Ken data pa nang isurok kada kayo ken ka nga estudyante ket trabaho dayta. Pangaasim ko ma. Liklikan na kailaeng. Jak kahit ti main-involve nga kadigiti chismis digiti memestro kata memestra. Anya nga rod ti kahit mo ma'am nga mapasamak. Di madla kayat ko liklikan na. Saan nga naskin nga itulod na iti balay mi. Saan nga naskin nga kadkadwata. Adaman di ka ti patang nga estudyante nga kakaduam. Kasla kayat mo nga adaywang ka ma'am kasjay. Uwen ko ma. Jerome. Saan ko nga maramid dito nga banag ma'am Teresa? Apay ko mga saan Jerome? Gaputa ay ayateng ka ma'am Teresa. Anya? Jerome? Dahil tatipod no ma'am. Biniglanak mo Jerome. Saan lang aga puta, kahit ko agpatulong ka di projects mi. Kanditi lessons tayo. Iso nga, nagisinningedak yung ka ma'am Teresa. No di kat, gaputa na bayagin nga, agpitpitik ti pusok para keng ka. Jerome, amo nga bawal. Wen ma'am, amo. Amo ka bawal. Iso nga, siya akong ti agad jas. Ngayon tila may bagak ma'am. Saan ko maaramid nga adaywang ka, ma'am Teresa? Sige ma'am, muna ka ro din. Tapno saan data nga makita nga agkuyog. Jerome, anya ti kahit mo kasawin ti imbagam. Jerome! Nag-alisto mo tin nga nagna. Anya ti kahit nga kasawin nga isunan ti agad jas. Ang imsaan nang tumaaramid nga adaywan nak. Diyak maawatan ti kahit nasawin. Diyos ko. Nukasta pudno ti imbaga ni nanang. Pudno ti kola ni nanang. Nga agayat kanyak ni Jerome. Diyak maawatan ti riknak kaday di nga kanito kasinyo. Naklaatak ti panangipudno kanyak ni Jerome ti marikrik nana. Naklaatak akasla na bang-aran ti riknak. Diyak maawatan. Nakigtutak angim na bang-aran ti riknak. Nabang-aran ti riknak. Nakasla nakaragragsakak. Nga apay nga maragsakan. Dahil naman ti saludsud ko iti bakik. Pudno gayam ti ko na ni Nana nga agayat kanyak ni Jerome. Angim apay nga maragsakan. Maragsakan idinto nga amok nga maiskandaloak. No ma-involvak man iti estudyante. Idinto nga amok ang mabalin nga pakaikatak iti trabaho. Idinto nga amok kabawal. Gapo ka dita ay ayatek metten ni Jerome kasinyo. Iagawid ak iti balay mi kat nadlaw ni nanang tilangak nga saan nga makaid na kasla naunig ti pampanunutin na. Jack na ilingid kini nanang ti marikrik na kat
Adak pa'y nanang. Ay, api ka kastama ng tilangam anak ko. Ha? Ada nang ibaga kanyak. Dati kasinsin mo nga padam nga mestra ijay universidad nga pangisursurwam. Nanang, ay na anak ko. Adugaya man ti sayang guseng maipapanking ka ken ti estudyante nga ni Jerome. Ha? Ichis-chismis da kan anak ko. Nga ti pagarubda ket adda relasyon yo iti estudyante. Day tati kunakking ka ide. Pudno ti kunakking ka ide. Likli ka mo ti estudyante. Api nga kasta tilangam. Kuha nga min nanang. Napanik-nik ako nga pudno ti kunayo kanyak. Nga anya. Nga agayat kanyak ni Jerome nanang. Ha? Nakaamuamat. Nagpudno mismo kanyak ni Jerome nanang. Ay day tati kong kunaking kan. Saan lang agagangay nga panangitulod na king kaide. Nga nasaan lang na minsan no dikit nasarunwan pa eh. Pudno ti kunak. Nga agayat king kaday diyang estudyante. Isong aliklika mun kunak ide sa malagip mo. Uwen nanang. Ay na, maiskandalo ka lakit di. Sigurado nga pagpiestaan da kada kiti memestra kada memestro di universidad. Ang mga no isupay ikatam iti trabaho anak ko. Nagrigat ka nagsapol ti trabaho iti malagip mo. Isong aliklikam kuman aday wamday dyan nga estudyantem. Ta nakaalalas akit kitaan. Nanang. Paapi nga di ka makasao. Kas na jak maaramid ti mangliklik keng kwa na nanang. Aniya? Apay ko mga saan? Kasladyak kabailan nga liklikan kan adaywan ni Jerome. Apay ko ala ibagaman kanya-kanya nga rason. Gapot agayatak metin ken kuha na nanang. Aniya? Ay unay kan anak ko. Amom nga saan nga napinta sakit kitaan nga ti maestra nga kasking kakit makirelasyon iti estudyante na. Ngim nanang. Jakmat may isuro ti riknak. Iso nga jak amo ti aramide. Ay, nasken nga kasaritam day dyan nga lalaki. Tanurasken nga iso ti umadayukin ka. Kat aramide na. Saan nga mapalinday ta anak ko? Ububing nga amangging ka day dyan. Saan mo't unay nanang? Alawan, bakit ka lang ti so magmamanong atawan. Ang malaglagi pa, estudyantem, isuna, maestra na ka. Liklika mo na anak ko. Pang-asim, liklikam ko masakbay nga maladaw ti amin. Pudnuti ko na ni nanang. No asit ganak nga ni Jerome, nasken nga liklikak. Day taman ni Jerome. Ma'am Teresa. Jerome, dimit ko laking kang aglin nikliktan. Baka may katakiti trabaho. Karget mo karuti umasidig kanyak no adada diti unig ti campus. Agkita tanto met iti klase. Iso nga urayan naktulat sa jayin. Adaman ti masapul mo. Ijay mo nga ibagan. Mabalin? Ma'am Teresa. Ibagang pela konyak kuma. Ti anya, Jerome. Sakbay nga liklikan ka. Ibagang pa'y kanyak. Nga di na kay ayaten. Ma'am Teresa. Anya? Ibagam kanyak nga kayat mo agliniklik ta. Gaputa saan mo kayat ti maeskandalo. Ken gaputa sa anak nga napatigking ka, Ma'am Teresa. Jerome,
Ibagam laeng ma'am, alis tumit laeng ti may ibaga. Ibagam laeng nga awan ti mariknam kanyak. Itata nagpudno aking kan. Itataam mo ti marikriknak para king ka. Ibagam mat kanyak no anya ti marikriknam ma'am. Tano ibagam nga sa anak nga napatid king ka. Liklikan ka nga ruden. Jerome, sa anak ko mga parigaten. Amom nga bawal daytoy. Isungarod nga. Ibagamon kanyak. Di marikriknam, Ma'am Teresa. Pangaasim ko ma, Jerome. Liklikan na kun. No, kasta saan mo nga maibagahan niya. Ti marikriknam. Jerome, please. Respetuem kumamit ati desisyon ko. Kinrespetuem na kumamit bilang maestram. Liklikan na kun. Adaywan na kun pangaasim, Jerome. Ta saan nga mabalin? Dahil nga indaton mo kanyak. Saan nga mabalin? Dahil daton mo kanyak. Ngamin kit estudyante ka, maestra ak. Mawatam? Ha, Jerome? Saan ko nga ugali ti agunget kasin yung naanosak nga maestra? Agungetak no nalabes una yan di raramidin ti estudyante ngem uray no agungetak kasla saan nga madlaw nga agungetak na alumamayak nga makisarsarita angem kaday di nga gundaway ayat ko lang nga liklikan na ko ni Jerome no pay nasakit kanyak ngem mato titimag ko titono ti boses ko takayat ko nga kahit kung haliklikan na katalagan, tadyak kayat ti maeskandalo. Nupay kumontra ti puso, gaputa, ay ayatek mo ni Jerome, napatig kanyak ti trabaho. Itata na sa papay, itata saan pa nga nauneg unay, dati marikriknak para keng kuana, kat nasken nga, aglinliklik kamin. Kaday di nga aldaw ket saan nakon nga inasidgan pay ni Jerome kasin yung idi madamati klase mi saan nga maununi nakadumog lata nga di pay tumalyaw kanyak kasla madududog tiriknak tunggal makitak isuna nga kasla naliday kasla nalpay ti abaga na nga already rumwaren iti classroom mi kat di pulos ti malyaw kanya kat kaslang madududog tiriknak no lamabalin ko makit kamakamag igawid ko kat arakupek sa ako ibaga nga ay ating kami Jerome ipatpatig kami Jerome ngayon saan ko nga inaramid gaputa amok ka saan na mabalin. Sipod idi kasin yung saan metan nga simsimrek ni Jerome iti universidad. Idi umuna nga aldaw nga jak nakita iso na nga may imatendar ti klase mi. Agbalawak. Aging nga si marunong aldaw, absent manen. At nga tatking kinuha na tayo tsahin nga Jerome kung nakiti panunot ko. Tsak maawatan tiriknak na nagpakpakaasi ak ngaliklikan na kit inaramid nang aping nga kaslang masaksak tanak mailiwak met keng kuhanan. Sabol sa pulik meten ni Jerome. Idi nagdamaga kadagiti na singid keng kuwana nga kaklase na saan ka nung mata masakit? No api nga nag-absent. Aging nga ada nakaibaga kanyak nga di na kanon kayat ti sumrek di na kanon kayat ti agbasa agsardeng kanulaengen. Ha? Anya? Kaya't ko nga penken dahil nga imbaga kanyak ti may isang estudyante kasin yung iso nga ingkedeng ko nga inton malpas ti klase sakbayak nga agawid ket dumagasak iti dagos ni Jerome.
Nakamwen no, anya nga talaga ti mapaspasama king kuana, ape nga absent. Kaya di makadano nak iti kasera ni Jerome. Si kagayam, Ma'am Teresa. Jerome. Sumrik ka, ma'am. Agyaman nak. Awan ka diti kaduam dito dagos mo? Awan, ma'am. Di roommates ko, rimwarda. Teng natrabinto nagsublitan. Ape nga da ka dito, ma'am. Ti amok man no, aglinikliktan. Jerome. Ape nga di kasimsimrek iti duwang aldaw. Makita nga saan kami ta masakit. Ha? Apay. Gabo ka di, kanya. Ha? Jerome? Di met isuti kayat mo, ma'am. Liklikan ka. Saan nga kastoy? Sumrek ka lata iti pagadalan. Agklase ka. Tikhet ko nga sawin nga liklikan nak. Saan nak nga as-asit gan numalpas ti klase? Saan nak nga itulod iti balay mi? Saan ta nga agkuy-kuyog? Aglalo iti unig ti universidad. Narikat nga ramitik na ita, ma'am. Amumet, no anyat marikrik na king ka. Ngem, Jerome. Iso nga. No nasken nga. Isardin ko pala't panagbasak. Apay. Diyak kaya nga. Inaldaw nga makita ka nga hindi ka mat maasitgan. Anyang urtikat mo mapasamak? Daelem ti pa nagbasam? Ha? Naita ka di ti kayat mo mapasamak, Jerome? Nasken nga agsakripisyo ak, ma'am. Urita may nga semlaeng ti masayang ko. Ituloy ko tumatlaeng ngim nasken nga agtransfer ak iti sa baling universidad. Ngim apay nga ramidem dayta. Nabaring no sa balin ton ti pagadalak, ti pagbasaak. Maikariak to king kan. Tasaan nagtumating nga estudyante, Ma'am Teresa. Jerome. Talaga ka din kastati. Panagayat mo kanya. Uwin, ma'am. Pudno ti panagayat ko king ka. Jerome, amangan no crush laeng dayta marikiriknam. Infatuation ako nada. Amangan no saan met nga ayat dayta. Laglagi pem, inauna ak MC ka, iti manong nga tawen. Upat ka tawen laeng, ma'am. Uray pay, maestra ak. Estudyante ka. Isungard nga agtransfer ak ton, ma'am. Agsardengak, tapno sa anak makuna nga estudyante. Kat into no sa balin ti pagbasaak. Nabalin tumit siguro, ma'am. No lakid dita, ikanak ti gundaway ko. Tabaring no, ayatin nagtumit, Ma'am Teresa. Jerome. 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 Inarakop nak, ma'am. When? Dual daw nga may iliwaking ka, Jerome. Ha? Tiyan mo hindi kaya kabailag. Ngaliklikan ka. Yung kaday nga dual daw saan ka nga nakita. Nagsakit para kanya. Ma'am, ayatin kami, Jerome. Ha? Pudno ka di dayta, ma'am. Uwin, saan kang narigat nga ayatin? Basta, agayan ayatan, ma'am.
Wen, Jerome, saan ko nga maigawit tirik na? Ah, ma'am, ma'am, ma, mm, Jerome, mm, ah, pasensya ka matin, ma'am. Jack mat na igawid tirik na. Jack na igawid ti bagik. Nga nangagiking ka. Okay lang, Jerome. Okay lang. Ah, no, kasta okay lang. Wen, I love you, Ma'am Teresa. I love you too, Jerome. Ah, mm, mm, ah, wow. Ah, Jerome, naragsak ka ka di matlaeng? Mm-mm. Oh, agyaman naklaunay, Ma'am Teresa. Hmm? Ma'am Teresa, pailaeng ka diti, iawag mo kanyak? Ay, ah, nairuwamak aminin. Sige, ruwamak ba ti bagay ko nga, Teresa laeng ti awag ko king ka. Sa anak mo tin nga, may bilang nga estudyante. No diket kaayan ayat mo. Rumbeng na laeng agyaman mo ta. Nakasagana ka nga mangipaay ti amin mo kanyak. Gaputa ipatpateg kami at Jerome. At sapay kumata saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Sapay kumata saan tong ulukwen. Saan to, ma'am? Ore mangkid di ikasarkan ton kalpasan ti mapasamak ka data. Saan pa nga mapalin? Ha? Agbasa ka pa'y. O, no kuma saan mo isardeng dito nga semester, 1 year to laeng nagturpos kan. Sayang ata nagsardeng ka idi nga kunam. Uwen, ma'am. Ay, Teresa. Into nulat tagturpusa kon. Isuntot pa nagkalay sata. Into na natalgid nga trabaho. Tapno agpada tanton nga natalgid nga trabaho na, Jerome. Uwen, ma'am. Deta ti kahit kong asawen. Iso nga. Teresa. Ure no saan ka nga maestrata agsarde nga karoden. Mabalin ka di nga. Mabalin nga niya. Mabalin ka di nga ikanak ti grado, madamdama? Ha? Apay masapol mo ti grado ket saan ka matin nga agbasa, saan mo mat nga ituloy ti panagbasa mon? Ibagsak kan ata syempre di kan tumat sumsumreken. Saan nga dahi tatikait kong asawin, ma'am? Ha? Saan nga dahi tatikait kong paggraduan king ka? Anya nga ro tikait? Dahi ti aramidek, ma'am. Ha? Dahi ti aramidek king ka. Kaya't kung nga ikanak to iti score ko. Ay, ikanak to iti grado. Teresa, nagloko ka. Jerome. Jerome. Teresa. Jerome. Teresa. Jerome. Nalpasan ti first grading. Ay. Ano taganan? Prelims ko na ko, mama. Manumit ti grade ko. Ha? Graduang kay ti alag panunot pa'y laeng. Di mo ka din nagustuhan? Saan man? Angim siyempre no, prelims pa'y laeng akit. Saan pa lang nangatuunay ti grado. Sa bagay, sakon to laited di kang atuan nga grado, into no malpas ti finals. Ha? Akit ilipas ta, aging gat finals, Ma'am Teresa. Manong ti grade ko.
Tres pa'y laeng. Ha? Iso nga ag-makeup ka para iti midterms. Ilalaing mo. Ay, katwa na. Gaputa midterms. Midterms ti sumarunon. Dito yak nga ron mid. Ha? Dito yak mid. Dito tinga. Dito middle. Ah? Anyan tikat mo sa ditoy. Ay! Dito yung nagbaitan na kiti lupom. Ay! Jerome. Teresa. Dos adagos. Ngimato ti gradom dos. Ha? Dos pa'y lang? Katuwin sakon tula iti kang atuan nga grado into no finals. Sa bagay. Sige. Itatada grado kong ti midterms. Itangaro din iti finals. Sige. Ibaba ko na ti brief ko, ma'am. Okay. Wow, Jerome. Ape nga kasla naklaat ka, ma'am. Uno. Ha? Uno. Ika nakadagos ti uno nga grado. Di pinalpas ti final exam. Uno. Uno adagos. Kaapay mo't uno, ma'am. Uno. Gaputa nakataktak der. Datoy. Uno, ma'am. Uno ka talaga. No kumamat iskor, ma'am. No kumamat iskoram. 100. Ha? Api 100. Oh, Greka. Oh, 1 deti, ma'am. Tapos deti duwa nga itlog na, duwa nga 0. 100. Ay, gaya man niya. O sige, 100 adagos ti grade mo. Uno. Kaya't mga maramalan dati uno kon, ma'am. Sige, Jerome. Wow. Oh no. Oh no nga talaga. Ha? Ape, oh no. Oh no. Nagdakkel deta nga uno. When, ma'am. Talaga, oh no. Oh no, ma'am. Oh no. Naglamuyot nga nagbara. Jerome. Teresa. Jerome. Teresa. Jerome. Teresa. Jerome. Oh no. Oh no. Iso nga uno matigradom kanyak. Sige pa, Jerome. Sige. Ure nung nagraduan na kon. Sige pa, ilipas ko na di final exam. Jerome! Oh, no! Nakaragragsak kami kay ni Jerome kaday di nga kanito kasinyo. Nalipatan min that they conflict me. Nga siya ket maestra iso ket estudyante. Gabuta ipatpatig ko unay-unay ni Jerome. Ngam kalpasan tinapasamak kada kami ijay laeng nag-sink in kanyak ti amin. Jerome? Ha? Teresa? Madamdama pa eh. Ha? Anya ti madamdama? Di amok nung humirit ka pa eh. Madamdama, ginanaak pa ilaing ko na kuma. Saan? Sige, agulitan to. Angim, ada kuma, naskan nga ibakaking ka. Ha? Anya day jay? Di mo ibaga nga. Nga, adan asawa, ma'am, amok nga awan. Saan? Tila ibagbagam. Anya nga ruti ibagam kanyak, ma'am. Anya nga tanu anya. Anya nga tanu saan ka nga agsarsarde nga agbasa. Ha?
Ket di mo kahit may skandalo, ma'am. Di mo kahit nga ichis-chismis da ka. Aglalo no maamuandan nga agayan ayatan. Saan nga dahi tati kahit kung asawin? Ha? Anya nga rod? Masayangan na kami king ka. Masayangan na data. Nagudduan ti may isa nga semester. Alangan mo't kagsarding ka. Sayang ti gastos. Dagi tinaganak king ka. Maawatan dakmat siguro, ma'am. Ang mabalin mo't nga ituloy mo lahat ti dito nga semester. Ang kasano ka nga rod? Sigurado nga maapektaran ti trabaho. Dito nga rod ti napanunot ko. Anya nga tanong. Tapno saan nga may sakripisyo ti panagadal mo, tapno tuloy-tuloy ti panagadal mo. Tapno no, into no, sumaro no nga school year, aglipas kanton. Tapno saan nga maitantan dito panagraduar mo. Amangan no, babalawin dakto di kiti naganaking ka. No, siyak ti rason no, api nga isarding mo dito nga semestre. Anya nga ratikin mo sawin, ma'am? Siyak salatan ti, ha? Siyak na tanti ag-resign iti universidad. Ha? Saan na mapali na? Akit di saan kanto makitkitan? Mapalintan matagkitan ton. Kasanong urti trabaho. Jakmot kayat nga siyak tagbalin nga rason no apeng nga maawan ng katrabaho. Baka no, adama sa uninanang mo kanya. Angin, naskin nga, siyak tagsakripisyo. Gaputa, amok nga dara pa apo iti biyag. Amok nga kayat mo una iti makaadal. Mabalin ba nga itantan ti panagadal ko? Maitantan laeng ti panagraduar ko. Isong agsardengak. Saan mo nga sayangin ti tatrabaho, Teresa? Kasti ko na nagrigat mo nga. Nagbayag sakbe nga nakastrike kay ti universidad. Amang ano, agresign ka, marigatan kan tumanin nga agsapul iti pangisurwam. Diyak ka mo, tiaramitik. Ang kaslan, makonsensya nga siyak ti rason no apeng nga, di mo ituloy ti panagbasam. Ituloy kong tumitlaeng. Ang saan nga kada ito eh. Agtransferak to. Tapno nawayatan tulat ta. Tapno awan ti manglapad ti ayan-ayat ta. Diyak maawatan ti rinag. Kasla jak tumadla na ragsak. Nga sika, in sakripisyong ti panagadal mo para kanya. Ketsak naragsakak to nga ta. Maipasnik ko nga ta ti agbasa. No amok nga naawanan ka ti trabaho. Jerome, pagpanunutan ta palang nasaya at ti amin. Ha? Anya ti kahit mga sawin? Tsaka mo. Panunutin ta nga nasaya at ti amin. Saan nga basta-basta nga agdisdesisyon ta. Saan lang nga data ti maapektaran. Maapektaran dagiti datakkel mo. Maapektaran mo ti pamilya. Iso nga, panunutin ta pa nga umunasak ba nga agdesisyon tayo. Iso nga, sumrek ka pelaeng iti pagadalan. Kasano ka nga rod? Ilimed ta pelaeng. Agliniklik ta no adata iti pagadalan. Kasano nga rod nung maduktalan danto. Laglagi pa nga awan ti limid nga dilumtaw. Teresa. Iso nga rod nga narigatan nagjak amo na niya taramidik. Iso nga panunutin ta nga ng saya at Jerome. Maawatan na ko maawatan ka. Ngimnas ken agtinulong ta. Diti ko maawan ti may sakripisyo angin naskin met nga may sakripisyo nga may sakadata. No sino nga min mo deta nga akin panunod no api nga bawal nga makirelasyon ti maestra iti estudyante na. Aw mo ti dakes na. Naskin nga respetarin ta deta nga rules. Respetarin ta ti rules ti pagadalan. Ore lang na awanan ti ganas kung aground to. Ha? Anya pengaro ti ganas ko nga mangulit ti naramid ta. Jerome, awan mit kidi kanyak da ita.
tila kayat ko kat maurnos na ti amin. Tap na awan to ti agbaling nga problema ta. Dahil ti parikot mi ken ni Jerome Casinyong, ti kayat mi ket agpadpada kami nga kayat mi tagsakripisyo. Angem di mi met kayat nga agpadpada. Basta naggulo. Diyak kayat nga isardeng ni Jerome ti panagbasa na ket saktot babalawon dagiti naganak ken kuana. Di met kayat ni Jerome nga agresaya na kiti trabaho. Taba ka isuntot babalawenda nga naawan anak trabaho. Anya kadi ti rumbeng aramiden mi. Balakadan da kami man kasinyong. Anya kadit kasasayaatan nga aramiden mi ken ni Jerome. Tapno tuloy latta ti kinaragsak mi kada wanto tin makalaped iti ayan-ayat mi. Dahil yung arod ti pakabuklan ti surat ko kasinyo nga nagyaman aklaunay ti anos ken laing mo nga nangibasa na ken nangidrama. Ken nagyaman akmet kadagiti narway nga nagbuya iyon akon ti agyaman kadagiti makaited ti balakat kanyak. Ket sapay kuma addamet na ibati na nga adal liwliw ken pagsarmingan ti biag dahil ti surat ko kadagiti padak nga dinngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Pasensyan kasinyong no medyo atidog dati surat ko kas kaatidog ti oh no ni Jerome. To'y agay ayat unay ngay mariribukan na pagaya mo Teresa iti La Union.